Alaw a na bay gara. Spakni a suwa paŋ, payni midini wala paŋ. Klay na may a sinkta bayni. Yay te sinka zifni wasagay paŋ nargaŋli. Mefen paŋ a sinka a bayni edi. Duvuk paŋ te sinka a bayna law edlay. Alaw arga lay na may argiti yay lay. Gay nafti argadif ay ba war mer fengni simer si sunfa. Dif a bunda karne. Alaw zi diri arga wus gay muni e zingin kapay es bon gayni. Nla warpin zitiki e sing hormo gay kol wina law. E simni tlen gayni. E simni mayne nla ha me fena satan a tenitemani. A zidi pidi ang simi alin luwon zidili. Ti siniwi mafadi asmang. Asakal handa di fasa gaw gainalaw. Azapin dirni. Britur handa dif aburwa gainalaw. Abergang edi gay gay war voy eden par. Amma alaw adara dif garadai. Afriya aburwa gay dif nar gankai. Na balaw anasiduk dikatlai. Ahna dif mak. Esin sarya kai. Azadi. Wardi na siduk alaw asin ketefti ketai na dai et piltimid saryan par gaidi. Abraham akte arbadna vut nesid tufti handa. Abraham anaka jired kat. Alaw amidini ba aga bakang. Pinzi bani lay esisidi maini kai kai gaini melek nla. Kapai alaw atetma Abraham amidini bri esin baka gaini ahini. Abraham abayatini alaw aga depini lai. Laina yimti mugudi an tawlani ahini malika asakan asidaba Abraham ahuna law aga depini lai. Asakal handa Abraham atala edme miyakuna gaini yimi arne algit azabaka gaini wini alaw war bakam nahini. Gaifti handa alaw asinkini wini Abraham ba edime zaw farena mainen la afda bri adogo pur lay nagui ha lay na law apaya bakana suwa bri virgin daipam maini tur abrwa dif gaina alaw baka handa atapa arbada mai dina sidik amuda midin dif naga ahalasi anzabaka nasakal britur daipam maini edime atka balam na hini Abraham Ndlalay ni aga atka balamni ɗif kapay alaw a hinini ti wurni. Zamay e mbiɗi mbidini ɗif handa ɓa a Mesias ni naga halasi an toya aziktay ɗay gayna law. Ni bakay e medisene Yosef via midini Mesias a vot par uzani gizini. Ni bina yikini eseya amda ba aga awa war hila. Bulmi aga tuwa ahi naga aikin ba ahina law. Ni bina yikini Mika amda ba Mesias aga awa war Bethlehem. Ni Bisakarias lay amda ga anya si ahawar Yerusalem midina blehe. Ba Yudas difnanaka gaini aga uranga di. Eseya amda midin wala naga zang lay naga waisi. Epidai avaranga anka labar na pidem sidna hau. Ansa araizipi wi ne kwimi. An pildi nagai ne da warzab. Anza zaida midini vaina law aga halasi an koraɗaini. Mesias asiada buza avgali. Ni bugte a halasi yikini Yesu. Via ahini ba anina marni emidimidini. Aga zidi. Sane midini avayadi. Yesu aswani bidi. Tulumu sengni tiana midi zay dakay ne tilik gayni arɗi wala na ɗosi warɗi na sidik. Difkitay asa dawani Yesu. A jire bana kida an zamainin dla an kai tekededi ama film handa ana bri muslimu munufum wala warna lay. Munado sugu tefulu zidirgara brin wasa gaina zarbayi gaini gripe marni mudongli ndla kapay kusida edi gaglay jira na weni hi trinak nava. War mefen na Caesar Augustus anaka ampay na bay war Rome. Herod ampay war Yudialay ala wasna malika ketay Gabriel war fon ketay na Galilia ikini Nazaret. Sidi bolmi ketay ikini Maria. Kuhuna kai Maria. Guri kunava bikitini alau par. Aga kutukafel, aga kuwa hi, kuika ikini Yesu. Aga zamasada, msida uskai. Sese sidik aga harasi muduku. Burin za ahina sidik naga awa, aga yikin ahina alau. Paini aga tufada edikai zam. Asakala handa Maria tahala warfon ketai war Yudia hadis gida Elizabeth nalet na ziape Medina winalau. Elizabeth! Maria! Ahila pa Maria! Bikam dugo arbar falakai pa. Ahina war ku ange bikilai. Wang hlenak sebawuti. Ahina wang gutnga amugza ge free. Tumfadi agula akolala. Sezenga afria warna launa koranga. Kirna papun ziba pang eikin amini zibarka. Tikidai na Nazaret pang, nishni prem, sen halasi sin Caesar Augustus pa, pre epistle na nafti na Galilia gaidi Yudialai. Asia di pang aga apusasini warfung na tamaini abiwani. Ndla Maria tahala a Bethlehem war Yudia, Gayni Yosef mafadi na gibiti bri epitisidi. Amahlay bridi war dalam zimar koy an kay ndla dewele esimni warni Berlin. Midnafti handa ɗay sigidum ha kay edi edi war baska an gidmin duvuk. Ti zo malika na wine piɗay asinga sine ardi kaglay na wine piɗay angalem didi. Girna war funi David ifzi kure awali breki a Kristu a epiɗay. Ɗay zigidmi e hilwi taw an tili a koɗo kay na fana warni Berlem. Nagay edi nagay ne ki labar zi fri e di a vut labar na pɗem na wini ɗif zi kuri na ɓulmi tuwan. Mefem gzak asakal lay zitli gurgle na wini a yogui a sosuli. Esini yikin Yesu. Asakal handa Yosef gaid Maria ekin a Yerusalem bri et ken wuzeni epiday. Difkitay na pɗem na jira yikini Simeon ana fu warn tampel na se zena law a midine a vut par bri aga amrakay ha atala Kristu dif zikuri. Tena a pengiza hana difku amra gayni shed maina gumdan inza. Gainarra mutala dif zikuri li. Ahi handa avaran alaw. Alaw abekiki. Wang hleni wasa kay pangli pinsen sigadeni wine pidday e hinti Yerusalem bri ewi war Nazaret. Wang hleni Yesu azab dogo pisulu Yosef gaid Maria e king a Yerusalem bri nbri Pasca. Wang hleni wi aha Yesu ahna sid badi war Yerusalem amata meni e sid handwi tawkay. Ewi a Yerusalem ang piying war me fena ganghu e nifin war tampel dam arba tamai zihitri gaid na bakay. A yokwina silbagara mainin lasiyada. Ana Nazaret par mihini ban gayi war futi tikipin sengni kai. Nagay pang ne zibring e milngi briniyel ni. Aya kisan la brimada. Abku gayam piku ge marava gara. Kipinga brimada. Ksirbom zazana pala in da kaidi. Yesu awaya gaidi a Nazaret. Awla amai abundag dang wariyel. Ni ana arna alaw ardailai pidem gara. Handa abusanda gan dogo pihlim na widi payni Tiberius. Pontius Pilatus ana fu an pay war Yudia. Herod a pay war Galilea lay. Anas gani Kefas edi pakay na bagay zibaka. Seng na law amude edi sini Yohana war bazga. Apaye mid nafti na shimani Yurdan pan. Abaga se midin baptisme zihimi brinitur. Ini tur adimak. Nivi baptisme. Kapaya law amatuirki edi. Maini adoli warlokita na wini silbialaw Ezaya. Wile adula war buza. An ziziniti futini alaw. Ziziniti futini dekat. Huduk pa angada amai. Bongor gai huangai pang aima azmai. Futi zifi aga amada. Bongor aima azmai. Asiya pa aga atalakiri nalaw. Mizi masada. Tiki pin zibani hibe. Priya si parlamada. Midiye. Misi masado. Nina sabani ana. Sulu. Asa wini dif na wini ankai. Nina siminiana abruang lai. Api. Ti zitiri koskuda. Mizida malaido. Kim farai aswa edikai. Nyati ko. Mizida masada. Kitiki walandif ang dankai. Kipisen zeles mdindif kai. Fraki akidi kita. Mediyi, ku Mesias Didi. Misiki baptisme gainiyem. Amai zamaigitai na swanga aga halasi. Mukida ampla sogomni harabagni kai ni aga sigi baptisme gaini sise sidu gaini afulai. An gaini wulai zifilitini aga aburwar bani wai gaini bra amla wai pan war vreni. Sese sidik ayerosi azmai midin Yesu maini derenla. Wile awasi warfung nalau par tukuka hiasi dirgara kunara pidem gara. Yesu azamaini busa dogo-dogo hun la wanglena tikapinsi dani. Ava gani sise sidik warni yur dampar sise akan edi war basga woni mat atanang mefen dogo dogo pudu war mefen handa asma wala kai. Ndla mat amidini. Baka hina lau muda sinkrit hana abunda ambuk. Di odosi. Di faga sumna karni gain bukte kai amma gai sing na lau. Kena mat akan amai mdid huwung ti zau asinkitini paidi yai pang. Aga musuku sepak pang gain fare na widi yai handa. Asa seta misini wina siadi pindirenga. Nda bakuhur ka mai wusa hampanga wiku. Di adosi aga kuhur ga usana lau kutai. Aga kusina ping ni kutai lai. Asakal handa mat akan a Yerusalem atkan a mai merfen tempel. Baka hina lau tengasuku wan napar. Di adosi alawa aga mididi wididaini zeten kapai agdmuku. Di adosi lai aga el buku tidi kapai asuku adaba sinikrit kai. Di adosi aga kutana pide alauku kaizan. Yesu a hala Nazaret na wulamay woni. Lapio. Lapio. War sabat me fensi tipi ane war dalam nalaw main kred la. E midini bri aika lokuita na wini Eseya edi. Sezene pidai ang mada. Avaranga bri kalabar na prem sid na murga kai. Atlangan pili baki edi. Kapai na malvanai lai etili. Ang pili nagene da war dankai. Ang zazaida bri yim na lawa zang bri dai nupang. Amde prem ko. Handa avali amai girna par mai na klining la. Diya va girna. Aga vanga mai saya Messias tarko. Adamain madara. Aga kimilinga sing handa. Doktor Zula suku. Aga kimilinga pra. Hila na kuzanza Kapernaum kuzanga Yerusalem wang na lai. Jire klini. Divzil balaw ana vakola hankai zang. Kai sing handa Yesu asangka sini am Messias na lawa varang. Atnasi brikur daini yu dia kai iming lakai edri en hugim dirhum par ama afgar badai daw ahalawini. Ahala a Kapernaum ward Galilia. Afti pangaro makai etkingli dai efri gisini Messias gani say midi naga piltidi edi war gerhand par. Teda sumna mutuko. Tukullaidi api. Ulumikut kanga tibdi Simon. Nkam. Aga onamadi. Midisi, midisi. Midisi. Yeso, midisi. Befenktay day sulu ehli war tampelan siwi. Ktay a farisei na zamai di visitir kasku. Farisei ari edikini ktay an siwi. Alaw teseku mamai na zamai jakai, na mahalakai, na mafanai, matarakai kafa. Teseku mamai istir kasku handan jakalai. Mtuka say sulu war kasku. Musugu dogoni deringa kafa. Amadi visitir kasku ari edikini ktay ayimerna mai kaizang. Ashbadudugni amda. Alaw hina haw briyata na tur gara. Jeremy midiki. Diftir kasko handa tler midni warwing na ha. Ama farise tler ni kaizang. Bridif pang na kolesina maya ga hosas mai. Aser pang na hosas ni aga kola mai. Kiti hulu miku eduar yem na bay. Tugu ge marku puka vaki antum. Ay api mitimi tufugna ha. Wala katay kay. Pin midiku muna pogo avada. Jacob, Yohana. Hai! Ha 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 ha! Jacob, Yohana, Kisilome Wikau, Chinipi, Ama, Daswali, Mamada. Akrata, suwi la takra ya. Akrata. Yimasuku sapar api. Midifna tuur gara. Kuna kai. Tiena paraga kutumadadai. Zibiri, hilisisa, shini, aga kini fisunfa. Pi ala wanglaina na. Siwin wanglaina na gobi. Difna tur ehintuftini edi. Difna mefen ahna hinini edilai. Awaisis na law nagahina hau brini. Ni yimni ana abaygara. Aga kini fifriyi, aga kili warterlai. An halasi, an na tilin. Yesu, Yesu, musiwu ku korta ya naktai. Api hinahau aga tumra zeri doko pesul kadai. Kem, alas gayo. Yerus, haugara. Yesu. Ayi ku tumra su, ko ya pide kirkai. Kuhuna kai. Yima su ya hikwa gatliya. Kitiwi kai. Aiki dumra kai tinaweseng. Bulumi. Faga mai. Sidwala zisimi. Kimi di kai. Di fatlina seng hand kai. Asakal handa Yesu atala dif zitir kosko yikini Matius, Levi, kay simni dam ming layni duwang. Hala supa. Yesu a hala may midir huwun a siwa a fanaswani. Dawai par a varadai dog pisulu bri epi gaini ikide apostolai. Simon na zinani Peter, gaini Andre na tawalni, Yakob, Yohana, Philip, Barthélemy, Mathéus, Gay Thomas, Jacob ahin Alphaeus, Simon ne yikin Hriyip, Gay Yudas ahin Yakob. Gay Yudas Iskariot na gawrang edi. Free murga kai. Free pai na lautu wiki. Free tigisi wuya mai aga kivi. Free tigisi tui aga kri. Free tigina dirki kai na misiki na tirkiki. Na midme fempam diki briata. Free wanglai na zikin la. Free ge free. Vraki aga zabai warfung na lau. Maini njati ya kai di esisi dai zisil balau. Dogo Pisara, Dogo Bimzak, Dogo Bimtwis, Dogo Bimzeng, Chaba. Antare nuto. Anita, maini masara. Hau brigi tiki zifarai. Brigi ni fiprem kia. Adra farai kai, an gai duliya. Hau bririki na tiana. Aga kli hama gai tui. Hau briki wanglai ne mriprem midiki. Tia kaidi e zingla gaidai zilbalau na mafanai. Mu midiki tigine klinima. Diridi gauki. Diridi ne bilgausiki. Bikiri ne tusiki. Siwi brid na gai ne zitege piki. Na tlibu kuwar galai kuna kitai? Sin galai kuna zamailai. Badi famla dawra ku, nanga milti zanfu kulai. Siniwi ni na zilbuku. Badi fatka wala ku, hiningni ku zilbankirkai. Sidna zamai, zisidi mai ne ki diri e zingin la. Ba ki dirdi e di ne dirki. Kini vitesse masada. Na tuwara ilai e dirmardi. Ba ki zipidem sidna gene zipidem. Kini vitesse masada. Na tuwara ilai e zinzalai. Atakatin sir masada. Amde de damada. Adif na suduk kai. Zaw kai. Diridi gawki. Kizi pidem sidi. Kisi edi gay bipin kai. Aga kin vi vrag na baylai. Kapay kiki ang nali na law. Buri asa yim sid na rigsakai gay na maswarai. Ki vi gay ni yim. Mai ne piki ya va gay ni yim ndla. Kuriye Yeso. Duguli sariya kai kapay tidugula midikai. Kui sariya kai. Kapay tukom dikalai. Ziya fugo. Kapay ezgiya fugo. Yeso singiti futida. Sedi kapay kin vi vialai. Korona kinge gaidi aga tuwai sisiki. Ibsi melfe ga diamai ni di. Zawkai sulupanga ga ikiti warwang. Kutala venerin tawalku amma follow narku kusudan kai brimada. Api thauzai. Hasai an gai kuwa pidai. Kedam dramina dziko na gsafiyawdi. Sheri suwem dir na gai ne tin sing na law ne ziping lai. Daran siri defanda. Kasira gaziba a Mesias di. Farise handa na yikini Simon aika Yesu ang simagaini. Yesu ahala hani asmna zamai ang simi. Pili aliyagoi ini siniya. Pili. Hai aliyagoi handa simne hiya kaizang. Paiwang na tibda mada. Musda kai. Tapiya wang le handa mada. Badi fanda di zilbalo fakat aga sida fakat bamni tuma handa. Tumuni na payedi mafengara. Musidi tumuni handa Simon. Seng ang ma gaiku. Dai sulu tumuni di fana fum didi. Kutai brumi yatim zamai dogo dogo tim. Gdangdi akda ang furgangkai sulupang. Ahinindi sulupang. Arbadi Afriya bayasiada. Mai na ba adifna hin tumuni a bai garada. Kuma da fidem. Til tumuni handa. Musasuwar dalam kuk sangayem ang mazakai. Na tumanga zagai tuidi tigerdang gai na yirdi. Kuimanga gai free kai. Amma na tikaya kai ang gerda aza. Kumanga emel mada dukai zang. Amma na tipurfayi raza. Mumidiki. Dirna bainat zanganda asinka ba turdi avadali. Amma nina hinna guita asinka jira guita lai. Turku avadali. Akurukuli hala geset. Yesu abakala bar midiri painalaw apostolai dogo pi sulu e pi gaini kay di fala kay na bergak salai na mafane midiri par Maria yikidi Madeleine Yohana muni ni Huza na gidi Madeleine Herod gay di Susana. Herod paydi Galilea war zaman Roma kai awa Yohana si baptisme war dang kai bri aga dang antik tumni tawal kai. Za? Misismu magala na widi nai. E kidi zimre ada MP. Ahina kte na wimni na war greng. Halene yesa tilti hawa imam bridi. Ni atkatun sun kopong amuda. Gaula faka mai. Zimre asimna mai. Yeso sinduide emini. Silban. Midni. Kini na Yohana muda baga halasiri di. Sao mbi dif samaidi. Api. Api. Yohana si baptisma ni sans buku. Ba kini na ga halasi didi. Zaw mbi dif zamaidi. Nak tiling kitling lai king nu Yohana. Na malfanai da tili, na danglangai da hili. Tler miding ni na gringa briya kai. Muvriya mutala. Asa mai wula. Muna ti? Yawa muna tala Yeso. Mefeng tay di fala dan suda seyem. Lay nan sudan galni aya kashmar futi akrpas mai. Wala dufli na gogoy asman. Zamai midin kriyit. Asakal dini asitawita bri alampin kai. Zamai arbani hedek. Awlamai sulpan. Hedek arozan. Sayem zamai ayakar nafti na pdem. Wai awlamai awa ali. Wai asavia gara. Api. Kum da su ɗai warsan sun kamai ni buri mara. Wala zingoyai na wini paina lau asankan a disiki gaglai. Amma sir na zamai awala zingoyai kapa yasidin kai. Ezibri ama eshin kai. Sini gaglai ni sen handa. Seyem aseng na law. Seyem na tmarfti edi na gaine zibiri. Amamat ahalasi amala seng handa edi wardu par. Kapai ekrukai. Seyem na yakam din kriyit edi na gaine tin seng na law ge free. Amasir deid kai. Eyimi brile na gui. Hlai na titima sosi. E hinime di. Seyemnar ban hedek edi na gaine tin seng. Ama ekli warhini brini fare gain suna di dunia. Alidi anayakai. Seyemnar nafti na pdem. Edi na gaine yim seng e gidmin warra gulna tika da gai rahaikai. Sikidi aga awa ali. Lampada tupa pidulai kai zang. Zau pirta bulkalai. Zau kai etikita mai. Kapenini amlai etil gaglaidi. Wala zingoye aga asinka edi. Asida edi. Asinka edi war gaglai. Kizi hangal war zibirniseng. Nina winana aga na vaswa. Ama nina winankai na guina hina bantini aga yimaji. Api. Amku gaita wala kai ku edenene eda piku. Amma gaita wala kai edi na gaine tin sing na law. Ezi pini lai. Mefengta Yesu aniya wardu hulumi gaiden zihi tiri amididi. Bundim an yakata. Wanhle ne da fili akala weseng. Api, ai, api, ai. Yesu, midem pitpang. Mayawanar bi, midem pri, kuri, api. Agam kurdum ya. Yimikan wata. Evigi Medinira esi wardu Gadara usad Galileya. Yesu, kai na launa mai. Furiya sada mada. Musibu ko zanga girkai. Yiki kuma sha. Legion. Sabarka. Brigedi. War bangakai. Hini war. Farani. Ha handa. Hey! Wisi! Di! Di! Salai enisi edisindif Wisi! Par war honho. Fakawan na par. Toko rifzihila. Hiniyi. Fakadi wan na par. Hiniyi. Fakadi wan na par. Agam hala puku wad pang. Nanga anta puku. Waya ha? Mudana lawa zambriko. Yesu ga ɗaya zihitri e misle duwar Bethsaida. Dai eside handa e tikfti pidi. Ti gobi sinwi Peter Amda. Api. Midide hili thinidi war fung na gobi ke bangan nang thmanelai kapai efini esimi hilaya bazga. Tiki dama silisimi midi. Anti na pambuglim gaini hilif sululai. Tese pide alawi. Painu wala pa. Nakukasi simi ya diyar nafti pa. Awala zihila. Asenzi midikai. Dai midi madama sada. Zama ya midi ba ku Yohana zi baptisme. Na zama ba tuku ke Elias. Zama pra ba ku kutai arbadi ni bikai na marai na altiyasi. Na tikiko kihini ba musia. Ku Mesias na winalau. Kimidini wi dif kai zang. Ahini dif aga sila girvia abla edi. Aga anava miri. Mefen hu asakal aga azia amai. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Arbakina tapapa siada. Api aga mutapapuku. Avut nanga muhala an zauti widide nga hau. Difna harma ama abundar ni dbani akda brid paina law kaizan. Badi fa daranta papa ahinem dinsin kai. Alba dagra ni kurel kurel anta papa. Ni na dara kora sunfani aga bang. Ama na ba sunfani edi briya aga korang. Badi fa nifti yai pang ama aba sunfani apdemdi. Badi fa se sier briya brini senga lai. Mutale gam se sier brini le na gamoisi war painga. Wara baina lau gai malika kai na suduk. Jire shini. Zamai arbaki aga emirkai ha etiltu paina lau. From its Yesu ayma Yohana Yakob Peter ahamem dir huung an siwi. Wanhlena na siwa uzan arni abunda. Sapani abunda murki tal. Ti zaw ni bakai sulu na gamay par emid gaini. Amusus gaini Elias war ngilina bay. Aga kova dirna law amai. Aga kumra war Yerusalem. Laina Musus gaini Elias ehini Yesu Peter amidini. Api. Pidem bam sum ni muwangna. Mi pi balak hu. Kitay wiku. Laina na muda. Kitay wi ni Moses. Gul adugudi. Kitay wi ni Elias lay. Wardu gul par wile awa. Na muda. Handa ahiya. Sidirgara. Filipini. Api, api, musiyuku talah yahau. Zinapinta musiyuku. Ahyai niga tepal. Musiwadaiku am birgag salaini. Ekidi kai. Kai dai zim kai na mafanai. Aga musu na pik haka zuwa tada. Kasa hikuda. Arniya zulali. Pidem gara. Hitri siwa maini Yohana hitri dainin la. Kisiwi ndla. Api na warfung na law. Yikuku ana siduk. Faiku tahalasi. Diriku aza wari yai mai na warfung na law ndla. Si simi na wari vai. Hini yituri. Mai nimi hini turi na gaine sinsi ndla. Kuti Brita na ipang. Kuri edi war mefen par. Zilbi aga siki. Piyi aga kinivi. Shibimin dalam aga amala aidi. Buriyasiya na zilba anava. Napaya anava. Ndlala minhlay aga amala burid na shibing. Kitayar pake bapi aga sawina hini. Wala me fen war balam ni hilifdi. Zawo hurdi hlay na zilbaytedi. Tikina mafanai kisi wala na prem widaliki. Azi gamada apina warfuna law asese se siduk widi na zilbing. Mu midiki. Kuimi bri sumfaki ge ni simiki kai. Buri ni siki ge sapa kalai. Buri sumfa aswa simi. Si aswa sapalai. Tilisini zeleke. Abla kai ahada kai non kai vren kalai. Panktai esimi. Azi gamada kisiwi zeleke. Asia arbeki gay kuimini atka kilkte mi mogoni sunfani. Ba kikidi bri wal na guikai. Kuimi bri na zamai pang matlada. Tili sing miye hau sing wilini. Sidan kai duizini kalai. Mumidiki Solomon warra bayini kaw awasapa sinima idin zakai. Ba alaw awa sine veg na war voy na dawai aga aya edilai. Azi gamada asig sapa. Tiki na yimki agui. Ria yimi yi amai. Ba yimi kang mai ni se yimni gvranjla kimdi sin luung handa. Rda amai zogo akodom war yemra na bai aga gada pikilai. Tanai an zatur aga zakuret. Amma hau bri ni na kansi. Apden bri ni ba erigin kawai na gumawula ni abla godom. Aso ne hinin aka na gogoi handa eduwar tur. Paina lau tukata gai na mada. Tukata gai. Sai yemni guvrana difa tukan ablan war voini. Adiya abunda an lung. Na bai ha wa lufli asa gutsini. Musida wala daramu dandu koi. Kusumba, kusa gaidi sitir kosku, gaidi na mafanai lai matlada. Dif nanga pai doktor kai zang, sai adif ziveglek. Muhalasi an yika na jira kai sin himi kai, amma na tuwarai. Tengana pada mu garam durkoi na lau, midi pra. Kuna kai fara na gui, ana arne piki pidem an siti pai. Wuri was gai ki pang di si faraini wi murga kai. Bili gubo na tura kai, tipi gode warfuna lau kapayabul kai di kai. Wani mhila na vankai, fotokawas man kalai. Lai na farai kan wani a gulkitan wani lai. Moni, vegleko azolali. Tilihau, tizulali. Hila, akam hila. Hila sitil tahau. Ko ko ko, sina la. Bisa dogo pi mitu iswar gir, kesa pi. Efe zisita sara zakaidi. Halasi war mefen handa an zuli. Amma war sabbat kai. Tiki sirhai. Arbaki na pla bleu ni zaw garini kapaya kanga siyam war mefen sabat kai aseda. Misil biki tilta ina Abraham handa na satang argiti bisa dogo pi mituis. Tipla du war sabat. Ame fendi. Api zitrene piden. Agam zadamada. Kapay mina fasum fana fadakai. Kuikanga piden matlada. Na piden mankai sai alaukutai. Kadai kusidanya. Kuza matlarakai. Kufredif kai. Kudiyesin zaida zeles kai. Kola pugu gaida muku kusid hormo. Kadai hand pang mi mamda halai da munaka gui par. Amma wala zamaya hana pokutai. Ura wasa iku panga di sangwili murga kai. Njaga kuna vang warfung law. Kapai kala sepa. Timi dai si sakala. Kai di sefara ilai. A gir gringara an kidi sefara war de pai na law. Nkam a gir gara bridif sefara ya nia war de pai handa. A suwa digni na nia war bangan lepre. Nza aga kora siyada. Wala na zagai difkai zang alau azang. Painalau sumna tib watada. Painalau tina mai wala na raisi disan lakai. Difaga mudakai tili tangsina zautanna. Pri painalau tina mlai warki. Lai aga sosi naga kipi antilme fengna wiya. Aga kitilin kai. Mai ni wili na wula warhlai na mai wargalkte parhasi na zamai gizinga ga zan zalai. Amma usan handa dai na warma fena girna aga ehininga edi. Lai na mai gedi yele aga vada edi, amma sai na gui wargadenga par aga girda dikai. Sisil balau gai paka ye firi an tilin na tilin tiena, amma tilin kai. An tilin na tilin tilin kalai. Aga mizi masada. Gadai ado masada, kutnang masada. Darapide ya lau gai. Agul kupang, sumfa kupang, gedang kupang, hin kupang lai. Kadaramai ku mai nuskunza. Aftini zan kapai kumrakai. Maya tibda siyado. Askare handi kai. Pai Cesar laidi. Mefengtai di fahalasi a Yerusalem par a Yeriko. Mahala kai esiking. Ehlibing ehnin gobi gaimiri. Pai zbaka gtai afga warufti handa. Laina talang afga etidau. Ndalai divzisi da war dalam nalau afuga atalang aima warna di ahalawini. Divzi morkai na Samaria afuga wandau anafadif handa wanglai na talang hinin hawa imang. Atorosisini ama mengurgni edi atkang bidne blohini akang war dalam zmorkai agdemang. Dawaini asaslai sulu winepin dalam amidini. Gdemang. Laina muwaisili aga mu vurguku wala ku na babri ni panglai. Arbadai na huhanda na zapidem sindif na tibing asieda. Ani na zapidem sinda. Hala zanzalai. Inidelia gwena gogwe hili sisa. Dili kai. Painalau tuwid neda maidinza. Jeremo midiki. Dif na yim ti paina lau mai na ruwa gui na gui zakai aniya warda kai zang. Dif na yima na gui handa buriya ayimanga muta. Dif na yimanga ayima ani na tlangasi. Na gui arbeg panga ga abunda bai. Hai, azamadau, afgasiyadau. Difna na fuga hanada a Yesu na Nazaret. Yesu. Yesu! Ayini David! Ina Bria! Ku darabam so su mada. Daram talapro. Ndla tala. Yimuku akurukuli. Mantala. Natala. Aranatalo. Hey, hey, hey. Wang Yesu ana hala a Yerusalem sek dai via enif gaini. Ezilbim brid fti zikuri a hitirde a sopra mi painala. Adif zil balaw jire. Api dai api koranga. Epi dai kuriyi. Kol sinalaw. Epi dai sinkti iftina pudemi. Da et kipidi e yimin anepi dai anapi lai. Di fitir kasku yikini sakai wus ansi war Yeriko. Afriya tala Yesu ha mai sin lun kapayatalan. Zakewus, hasa sume witaw. Mu daram fana hako gurna. Ahaya? Ala tiben pimara. Zakewus da su da Yesu mashado. Kini. Musa, galni wazagayenga, wi murga kai. Nabamu, tika walandif, aga muyini, azi pudu. Muyuma kai zang. Divitir kaskuna waya farai. Azaka tukwe. Girna kreni ya war dalam hanele. Bere difnelai an war pinzi bani Abraham. Mutalai malasi ampaya na ba eji. Shine. Aga muhulmu a Yerusalem. Buri wani na do briya aga va amai. Aga museti na kadaya an Turki. Aga misinga, aga tibinga ha eshibiteneksa. Ejulusa di efilinga lai. Warme fena ganhu mujia amai. Yesu asadaya ba aga efiling edi britur dai. Pangtai ahala Yerusalem. Dai via efri gara bri gizini eting ampai. Api gadadeiku amfri gobita. Mamodo ko badayenga bimilli alifun handa aga dula gain free. Set, goal, jump. Yesu asasugobi ga Yerusalem atilti atuwa mididi. Naba. Mefenik sirtifufti tleria tiena dongeli briko. Mefenga ga sosi na gauku esisi an kirpuku bri vogdi avia ga hurbit laga kai ku azmai. Amle warni aga vidiku. Aga vitaliko. Ahi fongo kutai na ga na war balamni ankai war mefenga na wiya na pidem kui makadenga kai. Dalam na law na Yerusalem abunda ang lay sakala gargara aswa lay siwa. Sim, Sara, Mugzak, Mitwis, Denge, Dogo, Dogo Pigtay, Dogo Pisulu, Dogo Pihu, Dogo Pipudu, Dogo Pitim, Pi Sara, Pi Mugzak, Pi Mitwis, Pi Denge, Chaba, Chaba Pigtay, Cha Pisulu, Cha Pihu, Cha Pipudu, Cha Pitim, Cha Pi Sara. Shikin an hala uzani. Shikin aga bumu. Ikrisaskarai. Ikrisaskarai. Brau arbarta mai zihitir gadai arya mai wuzani bridai biya eyim Yesu main painda. Muslina ba abaididai panga yimin wani payinla. Paidi paidi alaru mahalakai gede zawarai zamai eziya ehilisi esinkisidi ehili ewulumidi. Kiwile kai aznawa gara mefempan dai efriyin garalai. Ehini ba apai. Ki ninga amidiki ba aturlah la yasiktai pra agak sidinga siki. Wini yo jire. Tiona nuvumu gaini Galili ya handa hau. Wang lay na vog zira hay na widi ta mai zigade gaidi na bake eda pi Yesu gaini sen. Esin Galili ya handa awaswa. Nagai ebile edisin sen wuzad sek. War tampel Yesu atiltumani na war grenk tay na margat sa sulay sulu an like. Kusa aswa pragaidi. Mumidiki. Munina murga ndat sat swadai pa. Na zamai pang isi brifara na via gara. Amma na war murgadi tisana ntirta. Mediyi kaza handa sina siya parda. Asukuftia siya. Muikisen gaizilbi. Yohana za baptisme isna law parzau siddai pardi. Kapayin mudum masa. Mudum lis na law par aga wuyum seng. Senik imin kaima. Ban mudum lis dai par dai handa aga fudumu. Pang eyimba Yohana anibi. Misidi na sinfuti kai. Nja mutala imisingi nina sangafuti dikalai. Mefenkitai di fasa zardeng ahani. Ahnanka tididai. At kamarkoi na gaigai. Warni sarti ziriwali luwung. At na definisi dai zisida. Kapai esinisi galnawi nida. Nage etlibidi zisida awaisi timpinsa. Atlna div zamai pra. Amma dai zisida etlibin pra etirkin e si wala tinkai. Epen voy atlna div na gan husidi. Dai ezenguruk blingenye. Amuda. Aga musa matlada. Aga mutlna ya zidir sidi. Aga sin hormotete. Laina sawar voy dai zisida emidiwi mardi. Hana hina gamla blum. Fudung mu kapai hlaya hanatumu. Fidi praye pidai. Asakal pare kinge di gai gai. E fiding. Tiana epin voy nida aga seside handa amada. Aga waisi an fididi asa voy ni tidai zamai. Seng handa sun kada mada. Tufugni na dai zirgi e bilte di. Na dubunda an fugni narba. Asiyar pang na klam dili aga ahada. Dif pang na tuklam dinili aga tsarang ang na logodo. Api na kumudang na kuhotrang lai ajure. Misidba kazawala pidarai kai. Ki daftina alaw warjire. Nda midiyi. Midai himdin gadai mudi wan hulai na mivirglambu wini pai no rom. Api azisuk na yel. Kinga si sulai kitai. Ike ge mogna warni awina sieda. César! Nda sin wini César wala ni César. Wina law wala ni alaw lai. Yawa, midi kirka. Mefende Pasca agobi, ten brisi peng na hen warn kai. Yesu asna Simon Peter ga Yohana an zizini simi de Pasca. Mufuriya musma simidi Pasca handa geiki wuzani giringa. Mumidiki. Aga musma geiki pra kirkai zang ha azali wardu pain fung na law. Kol suko epidai alawi nanga wasa gai pang. Na kasi veng war luwang nupa. Tika handa berwing arbaki. Burimi midiki agam se vin kirkai ha paina lau tahalasi. Kolsko epidai alawi nanga wasa gai pang. Nasa simi ernafti par. Handasa nasa idi buriki. Berwing kapai kihini buria. Kawai handa a bonu na he warfelnga na maidi buriki. Tin nin na gauranga di tang gayaktai mijinsimi. Nka muta ga mumra maina lawa katangza amma hau bri ni na gauranga di. Asakai. Asdan zakai. Asdan zakai. Asiada epidai. Na bayar baki azasini ang na guipiki. Nanga midiki mayni zitleng na piki inla. Buri na bay asiada. Ani na suma zao nekinsi simididi. Ana suma kaidi. Amma mutamunar baki mayni ni na zina piki inla. Tiki kidi na kisiki gaya wargir. Ping handa misitiki mayna pa asatanga nla. Nlalai misitiki pai handa. Kapai kisimi kisilai gaya ward painga. Kisimini midini paramaya zisaria win pin zibad Israel. Ifsele sankir kai? Simon, Simon, tlina. Satan azilba buriya titimiki. Ambur wana pidamsi na mefen par maindif zihrima burwar banwai ga ibra. Msiwa briku Simon kapa yimko abul kakai. Halai na zugwa pali kriya yimri tawala kai amai. Epidai. Muna go biyan hala adankai gaiku. An mura gaikulai. Mun muduko Simon. Avut na yigur aika aga kububura muko zihu msidankai. Mutliniki farai sapa harabakalai na siukamada. Zau koi, walaktai koi. Tiana na farai na gai sapa amlangtini. Na kalkarnankai aura sapa ne dia alvaktai. Mumidiki, bridu ya da sumainin ja eplingar badna mafanai. Seng na uze na mada aga vamai. Epidai, kalkaran na suliya. Akidaya. Daina bakai ekitimidi kapai masada efidi Yesu. Wang ni satang ania warni Yudas Iskariot ketai arbarna dogopisulu. Ahala sidna bakai angure Yesu edi. Yesu ahinti Yerusalem ahalam didhuwung Olivet ang siwa. Kisiwi kapai kini wartanai kai. Yudas Iskariot awra Yesu edi beri sulai dogo-dogo hu. Yesu asdaya ba halaini simbiri beri tur dai angasu gobi asiwa. Api, naba kudaralida, kutuka girhanda di madapar. Aswapang, pindiringa kai ama sai na wiko. Nla malaika na mai par ahalasi sini asini gedang. Arsukni abundamai ni fel na tedwa mid naftinla. Kikilwe sen brimada. Figa mai. Kisiwi kapai kini wartanai kai. Yudas. Kusanga edi ga tlibini wutidi. Epide mi pili ga kalkardi. Hilisi yimi. Hining sui. Anda hila. Kil sisa ga kalkar maranga mai sindif zimhil dadi. Munaka ga ki war tempel mafen pank kidan yiminga kai. Handa ahlai na wiki. Gaini spak na wini gegeng. Kiming. Ki gidimin pidem. Askarai ekin war pakatai ezin yewere ba paydi yujiya kai. Gawrani pay ano. Midi wala na gamsin sun zamai. Pay na bay. Kudaran kuridi. Kudaran kuridi. Mutaladi fanda lai geni yeso. Muni musidan dukkai. Bitillan bonu. Mili boga koy ko. Ngasko tiana kanako mudakirka. Tukullai kuna fuga idi. Zau kai man gaini kai. A jire zan difana na kaga yeso nkamburin la difna galaliya. Faga mafar. Sai na kuma da malum su dan kai. Yesu abandasi atala Peter. La Peter midni akla bri midni Yesu. Avutna yigur aika aga kumda azihu musdan kai. Epidai, Msiugu, Zanaguzang, Pinyim kuna bai na kuna zang kurenla. Tuku, kuna tuwar tamayi, laina bled sensenku. Tuku, na kudafasiri, ama kubirikai. Ama burini tiriku, kaini bono kuna kuzangaidi. Ama kukuridi. Atlabgu asiyada. Sinka naga atlabgu zamai. Di. Tlibin kirkai. Ken wuzan sar yesek. Halli. Nagai na bakai e dingisidi bri esilbi Yesu. Miɗi yi ku Mesiyas ɗiɗi. Mu miɗinkili aga kimin kai. Ba mizilbikili aga kiwinga sen kalai. Amma tiya na paraga musum na war grang na wus na wina law su supak pang. Nda ko hina lawdi. Kumudang ya muni. Aidif ne mefe. Asumti an mu da sasiyada. Hina law na mai sana opa. Ana bakir. Kamu ga mu dama musulmi sen nam dan yako. Kumu zani Platus. Kinui Platus. Inkam kiwiki. Halli. Ekin zani Pontius Pilatus na mefen gara arbadi gouverneur na Rome na fudai dupu via a maisin dagra. Hilisi ampi wonna goro par subta amada. Miyim sini vanda Briana ulade yedi. Tili adrogo kaskuna war tempela mai kafalaida. Brakni mefen ni masada. Ana fagir. Mefen kitai na murgampini arakai sen kitai kai. Adif na mefen hatara dai Briesi tarwini Caesar kai angesini a Messias ampailai. A pai tuku ku pai di yudia kai. Kumudangli. Atika sipini war Galalia par asosi hawangna. A Galalia ni adif na Galalia di. Na bandla Herod atala sengni ni an war Yerusalem haikaidi. Kini Herod. Kun askwana siyada. Zihittir na wikuwa ɗai maɗa. Via emir bakuza hila gara. Zakte briya hau. Kuma gani anan turle hini dai kafa. Angesini ampai. Di fanda apai? Kuma gani? Kibin pidem. Wiyeni wi Pilatus azin saria. Dif handa azame feng na kan amfrikai. Dabala akdanta. Kising ahala. Anaba war Paska pan kithi ɗif dangay kitayedi. War nubri handa kuthisi Barabas. Nkam Barabas. Ready handa. Barabas. Nkam thisi Barabas. Tukun amai. Nkam tukun amai. Tuku, tibim. Kubaidamada Platus. Yesu. Mo, ne Messias. Yimin amai. Amma eduli aswa pra. Esilbi bri atoko amai sindagra. Pilatu asaga daiktai na kata gaini dirli. Atla Barabas ne diring. Ne tingwar dankai bri tirli kaifin mok. Asili Yesu bri etuking amai. Oui, di. Oui, takaiti. Tikimiki. Kutirisikai. Oui. Asakal. Ima wargadi. Toradi. Oui, di. Fagawo nupar. Kutirisikai. Amai. Tuguda. Yugugo masara. Simon na Krene. Halsinsek. Bigulu sogom. Yugadagra. Yalla, witau. Wiye sakal. Hining. Yalla, ini tiftira. Asakal, wiye di. Wiye sakal. Epidai, ntu na breko, sando. Sando epidai. Falake na Yerusalem. Kitu briyake. Amma bri kitu dama gaidalike. Ba wala handa zana sinlung na hirnai. Sing na huleng matlatada. Alawa zina pupo. Aga misi briko epidai. Yalla. Hasina, halazi. Witau. Witau. Halla maigri. Yalla hille witau. Yalla. Witau. Wasada mai. Witau. Hille. Haleda fut. Hiliw zagi. Mai. Tuko, tuko zinda. Dirdi sokomda. Ziriya fugo wapi. Brine zinde sidinkai. Akora dai zamai? Akora sini damakirka. Nkam na baku Mesias korosku. Hazo zumai amai sin dagrapa. Sinki hilaku ktai ho. Yesu atoka arbad mahalakai sulu ava amai sendini bakai nemiding bersama miya avutpar. Tilti sapaini difsi hila ho. Tinafa. Anna, Yauda. Sebutuman sasa. Sebutuman sasa. Sebutuman garako. Sebutuman agam sumati. Agam sumati. Sebutuman. Ya holam sebutuman. Sebutuman. Ay, kusimta. Lubana. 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 Amai midini di adonza. Handa apai di yudia kai. Korosuk dama bakpai di yudia kai. Tuku. Ku. Mesias kaidi. Korosku. Tuku dama. Nda. Nda. Ti. Lai. Kuna laukai. Anwar girmai tuku. Nza ni azame fenkai. Hina buriya yeso halaina kuwesi war paiku. Mzugu hali. Kurna ga kusumna wadal jana. Gaya. Girvudi marba hlay azage gembe nafti pang ha sinsa huna koskoy. Sapana warna tampel abasa arba kalkal. Api. Wartuku. Muhona. Sezenga. Paid askarai laina tala wala naza akola law amda. Kol sina law. Bredif handa anafu jired kat gasi. Yosef na Arimatia difna jire arbad na gay zikiti seng na friewar seng de kai. Ana fafti sim Pilatus par bri kopon Yesu. Kapai akang warwang uzang hlay na sabatat kapini. Zabarka, mihil na pin kopong na pin gsayi. Kehele si pidem, zihitao, sabatana tikapini. Gorof par war mefeng na vut, ehilisun wang geni ML ziligusi nesisinin tidi. En niftifukni gay ligitimi wang par, laine ni warni, kopong ne pitday angkai. Kipi na karne arbaɗi zimiri buri maɗa an won na kai. Hini bri seng na midinki war Galilia. Muta aga Musa tiɗiɗai na tuwarai, e tukunga amai, mefeng na gang hu, mulia amai. Sini, funita mun wand kai. Min yamle warwa, min fuko bane pidai. Hankai. Hankai, azata masa. Ndla sulu edi uzayi. Malika kai nengili, mai rufti indla. Emdiba, kipi na karni arbadi zimiri, primada. Ajire. Yimisengi. Ajire gazi. Mitilidi, hilitilikiki, wanga kadai, epide ya haladau. Peter yimesenyi. Yesu asinka sini ardi zihitir sulu e wi sidi mardi gay firi. Apida ziyama ya gazi asinka snarin simu. Misidi ba nikai. War futi. Laina bro peng da ba misidi. Ware maus asowan tib masa. Leda sumna mdigpang. Kiturli masada. Giringi anya warki pinamada. Tili ta gaina za. Tili muta dama. Tigi tigi sa anda muta. Kelke gainengsi angsa amma sinse ze angkai. Handa wasa gaina mimidinki laina munaka gaiki. Sengna dosuma dana war gadaina Musus gaidina widni bekai war Yaman David lay agava. Awala na dosi. Mesia saga sida ger. Adlia mai war mefeng na ganghu. War yikini himi ge hinin tuur aga abaka simpin zibadai pang. Aha war Yerusalem par. Kidi zaidakain handa. Aga mutliniksi wala napa amudam dini. Kisimni war Yerusalem. Hans pagna mai para halasim midikli. Alawa bikiki agidimiki. Spagpang na war funa lau midiri yailai asasta. Dakili sidai midiri yaipang. Sidi baptisme wariginapi ahi seze siduk. Kihitiridi anzipin wala pang na mgidiki gaini. Sidiba mana gaiki war mefenki pang ha war dibidi yai. Amen. Wardina siduk alawa mudaba meses aga ahalasi an kurtiyai. Sidan Yesu asinkaba ani nani bakai emidimidini. Ni bi eseya a ba bulmi aga ti ziya tuwa ahi. Buza via sakal winewini Yesu akatagaini seng handa. Dina sidik a ba ahina sidik naga awa wardi bulmi handa aikin ahina law. Adara ba ahina law war seze ama pinne si kai. Sidani asinkumu ediga glay. Aziwlidis veglek ahini ditu dai akidisi sinalaw azinahlay bridi war painalaw nat vadakai. Asa sinikini ambaka britur war balam dai. Asakal alyesa mai arda mai midini miri mai na lawa katang la. Yesu amda difna tkasum fanga ankai amma musanga madadama. Payeni Yesu avamidini bakai kitai kai amma azazaida na sunkum ga glaiba dina sidik ajire. Ni bakai eduba senku alaw ajire asumna hahle na vadakai. Yesu amda hlaina mai gaidi yai aga giha amma sai na wiya aga vada dukkaiza. Yesu ahalasi bri asum sunfa gai vi amai war pidem. Amma dif agada war edenkai avirtiftini sidani aburwan gainalaw. Dina sidik amda pang esiturli vrakni tur amri war seze brauna vadakai edi gaigai sinalaw par. Maini alaw asa edime amra war balamna hina Abraham ndalai asnasi Yesu Mesias amra azumu. Sidani mirini gai lini na mai atapa bonu nar banalaw gai na gai pangne bitin Yesu. Tiana Yesu ahinidi aturne tipink tai kai. Ama apil tidi midsere na winalaw par. Nagai eside di jiraba aga ini aljana gaini hakured. Yesu apla asia pantin tur par gai spakna lai. Atikin fti pin dina kai. Ama ku vara ayima war difna muda. Mudia min helai mutba. Badi fasna wula amala min helai agamnia amlaya hani. Adara mudaba e bindina sinalaw badi fayma war Yesu. Ni aga asumna warmu. Ahanumu turmu abundumu pindirni. Sengni Yesu eyimin wariyel zaw brihila kalai. Mimu mu pinyim ganimi pindirni dif. Halene dif ana gobi antkafti pin Yesu Mesias amdini gobi kadai warsiwa. Nabatie na kuna gobi ahnini sunfa kudi. Banza kusiwa siwa handa gain helek waragulku. Epide Yesu hasanga angaiku. Tese bri kumresin dagra bri turnga. Muhammad turnga muhnang edilai. Mumulukumidi agula edi. Miyimko andifnga zikri angne pingzalai. Tese bri kuhna turnga kusanga sunfana vadakai. Hidita gula bandanga pindirku. Tiana matkafti puku bai daina zamain la. Amen. Yesu amada bri daini. Admainga ehlinuwula musidang etkifti palai. Kapai kupaya gai vi war pidem maina Yesu amada gainin la nagaine etkifti pini esiu alaw ivai pang. Etil sengini ezibring lai. Emidi gaini widi nazamai. Etipi kured gaidne diri antikifti pini lai. Midigi awla kai. Amuda. Sipak pan na war funa law ndidi lay asasita. Kisidi ba mangaiki war mefenk pan ha war dibidi.